É jin ar de insánor jomaát, tuáñrár bútottu, tuáñra insán zati ar de jin zatir bútottu nobi no aiyé né ki? Zen tará tuáñráre añár hóbor hoitó de, tói tarfor tuáñráre dhor dito de. Báiyain, e ayat ibá loiyóre añára insán ókkolé yián buzí faillám de, insán zati ar de jin zati ókkol Allaye e duniyair mazé di feçáiye de no, itarálla bóliyóre nobi ókkoló di feçáito de. Jinnatoré banaiyé de kíntu uin loiyóre, insánoré banaiyé de kíntu meçi loiyóre. Insánottú zeén ahol asé, jinnatoré yó Allaye banaiyé de éilla ahol loiyóre. Añárár insáne zeén néki sóiyi góllotoré forók gorí fari, éilla goríyoré Allaye banaiyé, jinnatoré yó Allaye banaiyé de sóiyi góllot forók gorí fare de éilla goríyoré. Añárár insánollá zeén néki sáza asé, guná goillé, jinnatollá yó Allaye ódode éilla sáza mukorar goijjé, guná goríle. Añárár insánor bútore yó zeén néki kissú insán muúmin asé, ar kissú kíntu kafér asé. Yá yó jinnatottú kissú muúmin accíl, kissú kafér accíl. Hózorot Adom aláihissalamoré banaibár 40,000 bosór age jinnatoré toiyar gorí félaiyé hoódde Allaye. Jinnator bútore ze eggúa faácthík jinnat banaiyé, íbar nam óilde Samúm. Adom aláihissalamoré nabanaibár 40,000 bosór age Abu al Jinnat Samúm hoiyóre eggúa jinnatoré foida goijjé. Zeén néki añárár insánor bútottu ze eggúa baf kúalai farer, íba óilde Hózorot Adom aláihissalam. Jinnator bútore ze eggúa baf kúalai farer, íba óilde ibáiya. Abu al Samúm jinnat hoiyóre zennúa foida goijjé ínnúa. Tóile añára insánoré banaiyé de meçi ar de fúñth loiyóre, jinnatoré banaiyé de uin loiyóre. Mogor ére bútore ekkán hotá konfiucon asé de ki, kissú ulama ókkolé hoitó saá de ki, jinor bútore ze eggúa beggúnor age jinnat banaiyé, íbar nam óilde bóle Maáris. Íbaré ze sulor mazé Allaye foida goijjé, é sulor mazé bóle Allaye fusár lodde, "É Abu al Jin, tuáñttu honó huwahíc, honó acá asé né?" Tóile é sulor mazé jinnat íbaye hoitó saádde bóle, "Ói Allah, añáttu acá asé, añár acá óilde ki, añára fura duniyair mohúluk beggúnoré dekí fari fán, mogor añáráre honíkka dekí nofare fán, añáráre éilla ekkán kepásiti do." É sulor mazé bóle Allah dua yíanoré kobul gorí félaiyé. É lotí jinnate fura duniyairé deké, jinnatoré kiyé nodeké. Tói tarfor añár nosólor ze hodún jin asé, ítara hámicá juan táke fán. Tói Allaye ítarar é tomanna yían, acá yíanoré fura goijjé. Tói yá lotí jinnatoré añárár insán ókkolé nodekí diya. Bólke honóggua jinnat zodi duniyair mazé mori zagói de óile, íba gayef ói zagói. Ossé zodi honóggua jinnat moredde óileyó, íba bóle buráttu ammattá hoicca óiyore more de. Kiyá Allaye ítarar ze ekkán acá accíl, yíanoré esséf goijjíl de étalla bóliyore, acá yíanoré fura goijjíl de étalla bóliyore. Tói tarfor Allaye yá eggúar bou Marcáre foida goijjé. Ódode Hózorot Adom aláihissalamor dhíkka ítara duní zonottú uggúa morotfua adde uggúa maiyafua óiye. Tói akér fuain íinottú ammattá morotfuain adde maiyafuain waát accíl. Éilla éilla goitté goitté ódode ítarar ze eggúa koum accíl, jinnati koum, ín barí giyói. Ín goitté ín goitté jinnat 70,000 foijjonto ói giyói. Tói tarfor Allaye ítarar uore kanun banai di félaiyé. Tói tarfor ítara ódode insánor dhíkka hándan baniyóre, fémili baniyóre, guccí baniyóre táa cúru goijjíl. Ze sulor mazé jinnat ókkolor populécon barát accíl, é sulor mazé Allaye ítarare faní, mura, zaga, zobin, iínor mazé táibolla bóliyore hókum di félaiyé. Iínor mazé ítarare abad gorí di félaiyé. Ze sulor mazé ítarare Allah subhánahu wa taálaye duniyair mazé abad gorí di félaiyé, ítara ek zobana foijjonto Allar bála ebadot gorát accíl. Akér éngoitté éngoitté ho zobana ze sulor mazé guzori giyói, ítara bílkul Allaré foórai félaiyé. Bílkul zobinor mazé maramari, haçahaçi, kúnakuni sáfalai gorí di félaiyé. Kotole am gorí di félaiyé. Ei jinnator bútore kíntu uggúa baccá accíl, zar nam accíl de Yusuf. Tói Allah subhánahu wa taálaye jinnator bútore e baccá íbaré nobuwot diyé. Yáni ze hodún jinnat asé ítara hóraf rastar mazé, gollot rastar mazé, ze sulor mazé soler ítararé uzu rastar mazé fot dahái fare fán. Mogor jinnat ókkolé ki goijjé? E baccá íba, ze baccáre Allaye nobuwot diyé, e nobi íbaré kotol gorí di félaiyé. Tóile jinnator zindigir mazé jinnat ze hodún mohúluk asé, ére bútore faácthík ze eggúa nobi accíl íba óilde ibáiya, Yusuf. Tói akér jinnat ókkol ze sulor mazé buzónor mazé nuaiyér, é sulor mazé ítararé Allaye, ítara zettók kotole am gorí félaiyé, tói tarfor Allaye asmanottú uggúa fíristar lockor di feçáiye, jinnat duniyair mazé asé de íinoré hótom gorí félaibólla bóliyore, nosól ibáre nac goríbolla bóliyore. Ei lockor íbar nam óilde ki lockore jin. Ei lockor íbar bútore Ibilíc ó accíl. Zeggúa jinor bútore añára ehón soddaror nam zaniya íba. Ze Ibilíc 4000 jin ókkolor sordar. Kissú jinoré hálak gorí di félaiyé ar kissú jin ókkoloré doriyat de faáre faáre gorí félaiyé. Tóu kissú ulama ókkolor hotá yián de, Yusúf zeggúa jin accíl íbaré jin no maintóu, bólke baccá maintóu de. Kiyá é zobanar hísthuri honó edúggún biggín maincóttu sóiyi sáñte honó monot no accíl. Étolla bóliyoré kissú maincór, kissú ulama ókkolor bútore konfiucon accíl. Zen tará íbaré úde baccá maintóu, ulama ínor nozoror mazé zeggúa jinor bútore faácthík nobi accíl íba óilde ki Hozorot Amer bin Hizam bin Umer accíl diya. Mogor kissú thaimor bútore jinnat ókkolé é nobi íbaré kotól gorí di félail. Tói tarfor ar uggúa jinollá bóliyoré pegambor di feçáil de íbar nam óilde Hozorot Said bin Malik bin Al Hizam, ibáre di feçáil diye. Mogor ibáre yó de kotól gorí di félaiyé jin ókkolé. Eilla silsila 800 bosór foijjonto accíl. Ei 800 bosóror bútore Allaye 800 ottu bec bák pegambor ókkol jinollá di feçáiye hoódde. Jin iíne 800 ottu bicí pegambor iín biggínoré kotól gorí di félaiyé zar zar zobanar mazé te te. Tói tarfor Allaye é jinnat iínor uore gozob nazil goijjé. Tói tarfor é jin iínor bútottu bec bák jinnat zaga zobin sára ói gílgói. Ér bútottu kissú ibadot guzar jin ókkol basi gílgói, zen tará faáror bútore, súrumor bútore, gañrár bútore luwai accíl. Jinnatoré ze uggúa lockor loiyóre Allaye zobinottú duñrai dibollá bóliyoré lockor di feçáiye, ér bútore ze uggúa jinor bútore sordar accíl, íbar nam accíl de Azazil. Mogor larái ibá ónor fore, fata ónor fore, é jin íbaye Allaré hoódde ki, "Ó Allah, tóile zobinor mazé añára tákiye na?" Eén hoiyóre ze sular mazé Allaré jin íbaye rikuwes goijjé, tói tarfor é jin iínor nosol duniyair mazé ammatta nuwa cúru óigiyoi. Tói tarfor é jin iínor nosol barát accíl. Tói ibá zettót bicí ibadot guzar ola jin accíl, íbaye hát asman, jonnot, sairó mikká ibá zai faittóu. Tói ze uggúa Ibilíc accíl uá, 4000 jinnat ókkolor lidar, é Ibilíc íbaye oinno oinno jinnat ókkolóre miliyóre, uggúa bunda goríyoré, nuwa uggúa jinnator lockor boinné dé íbar uldha hotá huá cúru dóijje, íbar uldha ham gorá cúru goijjé. Jinnator sairgúa hándan Ibilíc loiyóre uggúa óigiyoi. Íin sóuwa hándanottu sairgúa hándan Ibilícor uzu óigilgói diya, ar duwá hándan kintú Ibilícor uzu noó. Zeré duwá hándan ódde Ibilícor uzu noó, uggúa hándanor nam óilde Bismilla, ar uggúa hándanor nam óilde Zafor. Eré kissú eskolar ókkolé hoitó saádde ki, ze uggúa Azazil hoiyóre jin accíl, íbaye ódde lamar duniyair jinnat loiyóre talukat accíl dé jin, eén hoitó saáiya. É Azazil hoiyóre ze uggúa jinnat accíl, íba bóle nisor duniyair jinnator hándanottu uggúa maiyafuaré biyá goijjíl. Ze hándanor nam accíl dé Bolujan. Ére bútottu uggúa maiyafuaré biyá goijjíl diya. Allaye ze uggúa Azazil hoiyóre jin accíl, íbaré házar házar fuain ókkol, maiyafuain ókkol diíl eén hoódde. Tói yíanttú 40,000 bosór fore Allaye bóle Hozorot Adom alaihissalamoré banaibólla bóliyoré plan gorí félaiyé. Zobinor mazé Adom alaihissalamor hodún kuum dibollá bóliyoré, insán toiyar goríbollá bóliyoré. Tói ze sular mazé Hozorot Adom alaihissalam aáigiyoi duniyair mazé, yíalotí jinnatollá bóliyoré nobi, pegambor ókkol diya Allaye bondó gorí félaiyé eén hoitó saádde. Toóu dóo-dóo jinnat ókkolór kotólé amgiri, naformani zetóto barí gílgói. Mogor yíanttú 500 bosór fore ze sular mazé Hozorot Suleiman alaihissalamor zobana accíl, é sular mazé jinnat ókkolóre ammatta uzu gorí félailé eén hoitó saádde. Ze sular mazé Hozorot Suleiman alaihissalamor zobana giyói, jinnat ókkol ódde ammatta hóraf óigiyoi eén hoitó saádde. Báiyain ókkol, acá gorí ei bídiyo ibáttu onorá boóut kissú cíki faijjó bóliyoré. Assalamu alaikum.